Dohononnami ma songon hata ni situatua na mandok, asa bagot na marhalto ma na niagatan di robean. Horas ma hami na manjalo, tu gandana ma di hamu na pasahathon. Emma. Sidok boti ma hami angka amang raja inang soripada. Jadi di hamuna parumaennami, bereng hamu tuson, annon pe pareso hamu. Dison nunga ro be angka na mangkaholongi hita marhite ulaonta di ari sadari on. Alani ma, berengonnami ma sian panjomputonmuna, asa jamot hamu annon laho manjamothon saluhut angka na pinasahat ni anaknami tu hamu. Alani buat hamu ma sagodang-godangna. Alai holan sahali manggomak do, pasahat hamu ma tu kantong ni jas ni anaknami on. Buat hamu ma, inang. Sada. Dua. Dua satonga. Tolu, pasahat hamu tu kantongna. Mauliate ma, berarti jamot do parumaennami on annon di sude di na laho manjamothon angka pasupasu na naeng sipasahaton ni Debata tu parngoluan nasida. Nuaeng pe, di hamuna borunami hasuhuton bolon. Pajamot, pasingkop hamu ma on tumpak na tajalo on. Jadi di hamuna hasuhuton bolon, boi ma hita mulak tu ingananta be.